November nili sang ni som ni pali tho tran ni ania bazar thlir tu te chibai ule United States Central Command CENTCOM chuan Nimin Khan Middle East US thona bom thlak chi danita ti an puanga he thona B-52 Stratfortress strategic bombers anti maite hi mun hlataka bom thlak nana man tur bi ka siam ni in Minot Air Force Base a 5th bom uing atangin Middle East hian da lu ani thu CENTCOM chuan an soya aba ke ron soibel lem lo ani US chuan B-52 long range bombers baka hian Iran le threi hruaite vauna turin in do long destroyer te in do thlona flight squadron le thlona tuipur chi tanker te chu Middle East hian an tir lu bel boka Middle East boina punlun zel lo na tura malak na ni Nimin Khan Israel Defense Force IDF te chuan Israel marlam beina mo phurtu Hezbollah commander pakhat Farouk Amin Alasi chu an tha thu an puanga Alasi hi khiam area Hezbollah helpol te commander ni in anti-tank missile le rocket manga Galilee bial mi puite beina mo phurtu ani antia Nimin zinga Israel Air Force ten bomon thlaka thi ani ome Alasi baka hian khiam biala Radwan Force Company commander Yusef Admat Nun po IAF te beina hian a thiboka hei baka hian IDF te chuan Hezbollah te ral thuam dana hmun an hmu chua bel ni in an soibok heti la hian Turkey ram Foreign Ministry chuan United Nations a lekha the lutin he an lekha the lua hian ram somnga pani ayo le pol pani ayo ten hmingan ziaka Israel hnen ral thuam thon lu khap turin UN an ngen ti an soi Turkey ram Foreign Minister Hakan Fidan chuan Nimin Khan Djibouti ya Turkey Africa Partnership Summit press conference na in he thu hi soya Israel hnenaral thuam peto lo turin ram zongjong kan nge na UN hnen na po hi mi somnga pali in mingziakin lekha kan thelut bokani Israel hnenaral thuam shal hi mi puite thana in nam hnoina ni ti hi kan in hril ngan fo angai ani ti in he malak na hi Turkey bultumani thu a soibok he lekha mingziak turam zinga hian Saudi Arabia Brazil, Algeria, China, Iran le Russia te po antela. Pol pani te hi Arab League le Organization of Islamic Cooperation te anni. Nimin Khan Spain ramlal King Felipe chon Valencia kho puile che vela tuilian tuar tu te chu hmuna kalina tloa. Mi pui thin rim chuan chirin an lo voma. An lo an khum na sa hle. King Felipe le nu pui Queen Letizia baka Prime Minister Pedro Sanchez te chuan Valencia ko pui bulmaya ompai porta antlo lain tuilian tuara har satnan to lain sarkar in ngai sak thalo tia thin rimin helai ommi puite chon lal le prime minister te hi kuthak tumin an lo be ani Spain ram kho chaklama hian kar ma sa thole ni le ni lai ni khan na satakin tuiliana mithi jani som pasari anom ti fin fiani to a pai porta hi tuilian tuarna saber khojinga mi ni in mi somruk chuang an thi ani King Felipe le Prime Minister Sanchez te hi chirdiaka ke inan kala boina chua hlau thona wangin Prime Minister hi veng him tu ten an kalson puya King Felipe hi chu mi puizinga kal zelin a hmaya te le kora te chirin an lo voma lalpa hian engtin ma chang let lovin abulo om mi puite chu an har satna te a soi puyani mi puizinga mi then khat chuan horo tin an lo awa tual that tu tin then khat an lo aw boka tlangwal pakhat chuan an lalpa hi akut zunglai lo hmuin an threvek engman ti lo ti in alo aw bokani chira lo vom tu anoma wangin lalveng tu te chuan ni hliap ti pharin lalpa hi an hlia nu pakhat chuan mol sei dewin lalveng tu pakhat chu alo hol ram boka Spain lal King Felipe porukna hian ama lo awnom na tu te chu enga ma ngai lovin a thei angin mi pui te chu thua soi puya mi pui zinga then khat chu a ko ki vuanin alo trap boka lalnu letizia poina thei angin mi puite lo kom kual boka mi puite chon in le lowan chan thu te tuile ei turan tlak cham thu te an lo hrilani Dakar chan vevelanam nuwa police te venin lalnu le lalpa hi an kalsona an chu amain nu pakhat chon police car chu an hliap mangina voa pakhat chon a pet ram boka mi puite hian thin rim hle ani Spain ramlal te hi Spain mi puite chon an za in an ngai sang thin hle a heti taka an chunga mi puyan thin rim hi tun mai na la ngai lova Spain ram TV ati chuan I baka internet lama hmu tur a omani
Spain ram tui lian awang hian mi zan hi chuang an ti ba ka hian in sang chuanga chia a tuna hian mi som borwell chu an chin hriat lovin an la om boka chung ko sang thum velin karen an la nei lova hetianga mi puyan thinrim em da chan nia lang chu tuilen don thu hriat tirna ala thi sarkarin ti chuaka ma se tuilen na hmuna mi te chon tuilen hnu dar kar nia ala thi an mobile an dong chawa tuilen hnuah po official te an chemuang hle a mi puite le thlom ngai pol ten ti tur thulan ti zo deuh vek to hnuah sipai le police tirlu an ni chawa he hian tuilian tuar tu te thinrim ati zualani US in than puilam han hoila nimin khan Donald Trump an swing state panga ma hruai to thu kan soya nimin lama thu thara chuan kum sang ni som paruk le sang ni som ni in thlanga Trump changna Iowa state ta mi puingai dan lak na thar bera Kamala Harris asang jok tat mai Des Moines Register le Mediacom Iowa poll in mi puingai dan lak result an ti chua chuan Harris yan du tu za somli pasarian ya Trump du tu za somli pali anom boka September thla mi puingai dan lak ka khan Trump hian Iowa state a hian za pali in ma hruaya tuntu ma hian Harris hian za pathumin ma hruai ta zoka mi puingai dan la tu te hian tuntu ma hian meichia abik takin upalam tole party ani na nei lem lo ten Harris an on ni na lang anti Trump hian sang ni som paruk in thlan puya khan Iowa hian za pakua in hne na changa sang ni som ni khan za pariatin hne na chang thungani hetila hian Iowa tho hian Emerson College polling le Real Clear Defense survey ten mi puingai danan la ka chon Trump hian 10% zetin Harris hi hne thunga he pola hian mi parliament Trump an du hle ti alang antibok Iowa state a chakjok jok hian electoral college vote ruk an mu thei dona president atling tur hian electoral college vote zani somsari mu tlinanga yani Mizoram lama Donald Trump atlang nat hlelain Europe lama chon mi puiten US president turin Harris an du zoka Denmark mi puingai dan la ka chuan Harris du tu za somriat pakhat anom lain Trump du tu za pasari chau an omanti YouGov in Europe rama mi puitenga idanan la ka chuan Italy rama Trump du tu an tambera du tu za somni pali anei lain Harisian du tu za somli paruk anei thungani hetila hian Europe mi pui tamber chuan tuntu min thana hian Trump hi chaklo chuan US a buina na satak a chu an rin thu an soibokani naktuk tholeni hi election day keinin vote thak ni kan tiang hi ani a comment lama mi then khatin in ron soyangin vote thak top ni chu ani a mase official in November ninga hi kumin US election day ani kumsang hazariat somli panga malam khachuan India ram ang bokin US a hian state franction a vote thak ni ai nang lo zung thina mase in thanna nei masak na lama vote thak zo to te tanga exit poll an la ka tangin vote thak le tur te ril ru ati danglam thei ti in Sangha zariat somli le panga khan in than vote thak hun big ruat anita a November tha thole ni masaber chu vote thak hun kheta nan ruat ta a November tha thole ni masaber an ruat na chan hi US lo nei tu te ma khot hira ti ania lo nei tu te ran bu le thlai thar an seng zo to si thloma an lak le ma olen lai takani wanga a hun hi ruat an ni a chuba ka chon thlasik khowot vur tlak vak vak hun thlen ma ani boka wangin November tha thole ni ma saber hi in than vote thak ni election day tan ruat nge anita ni vote thak ni turbi ruat ni ma se mimal zalen na ngai poimo naram iwesa hian mitin in duan than theina hian ngai poimo em a chu wangin November tha thole ni ma sabera vote thak du lo polling station a intar pe lawemo in than vote thak ni ati tur dang nei tere til rang ranga wanga vote thak ma du te tan vote thak ni ma vote thak an phal sak thowa hi early voting antia voter te chon polling station la anma ni ngei kala vote thakin emo mail in ballot anti mai India rama postal ballot kan tiang mang emo in vote an thak thina ni nizam thleng khan mi makta duai somsari paruk chuang in vote an thak to a University of Florida election lab te chin chia danin vote thak to hi makta duai somsari paruk noi thum sangko zathum somruk pasari ania hengzinga makta duai somli pakhat nuai nga singko sangkha zathum chu polling station a vote thak ania mail ballot manga vote thak hi makta duai somthum pali
nuai sari sing khat sang riat le somruk pakua anom to bok an tia a total hi dik chi lo mai theya an mani website atanga kan la kani a mail balot manga vote thak du dil na the lut vote la thak lo mak duai somruk pasari nuai thum sanga zani pakua anom mek ni in an soibok US President Thandan chungchang hi hriat thiam a har hle a mitam takin zo na min zo thina wangin mi puivot mutam zo katlin lo thei dan tlem in soite ang US a khon state somnga a oma chung state somnga te zinga state tin te chon senator ayo inzat pahni theu an nei veka chuti lai chon House of Representatives a mi pui ayo congressman le congresswoman an ti thin kha anom le a hei hi chu state lian le te in an nei zat ai nang lova chutiang senator le congressman te chu zanga somthum pariat an nia chu electoral college an ti chuani chuti la chon electoral college ti tak hi atak taka senate le house member an nei mek zat khani chuang lova president thanna hian state dinami pui vote thak dan anin chu state b ka senate le house a ai wan nei zat chu vote munhem jok chanti ranita a entirnan US state lian ber California hian electoral vote somnga pali a oma California hian Donald Trump hian mi pui vote munhem jok ta se electoral college vote somnga pali a munghal tinani tichuan state dina vote tlak dan an chiar hnuwa apumpuya bel khoma mi pui vote munhem jok kha electoral college vote mutlem jok ani ve thei tata achan chu state then khata Trump hian chiang takin harisi hne ta se chuti lai chon harisi hi vote lem te mangin state tamjok a chakta sila electoral vote nei tamjok ni in harisi hi atling dai thei tinani kumsang ni sompuruk in than puya po khan Trump hian mi pui vote a mutlem zoka chuti chungchuan electoral vote a munem zoka wangin Hillary Clinton atling zo talawani kha bazari lo thira wangin kan lo me